að missa manniðinn. Ég skil alveg hvernig líður henn. Ég vil að veitur að við hjá kaupfélaginu við standum hægir. Ég líður eins og hann hafi sveikið mig. Skilir mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andandi ofan í hálsmála. Í greininni þinni líkir kaupfélaginu við mafíu. Getur sagt mér hvað þú meina með því? Hætt að kaupa fólki mjól. Þetta samfélag er sjúkt. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú bara hugsa þinn gang vikuna. Við ættum að leiða þær að fara á hausinn. Kæru félagar, og innan kaupfélagsins grasserar spilling og valdníðsla. Að við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur.